Aya nyama wanyi. Wetu awu, jina dianyi Franck Ciola. Ndi mufuatudi wa kalanda a musenga wa bindidimbi mu bitaatshi wa dipoku. Ndi mu ditunga dia Kongo wa mungalata, nangananga mu Kasayi. Ndi muenza tudiomba etu mu tuipatshila etu. Kuzanjika ngikadilu ya Baluba, kuluisha bundu bua muakulu wa Tshiluba, kumanyangana Baluba bonsu pa kuikala bamue, kuambuluishangana tuetu bonsu. Lumonu lua tudiomba etu ndua kuambuluisha Baluba bonsu badi bamuangalaka buloba bujima bua tuikala pamue ne ngikadilu ya kuetu bua kubenga kuhua moyi kuetu kundela. Kuetu nku Kasayi, mu polovensa wa Kasayi kakudi bitala bidianza kusama. Polovense eu udi munkatshi mua ditunga, mukosolola katshia ku tshidimu tshia 2015 mu bitupa bisatu, Kasaï-Oriental, Lomami ne Sankuru. Badi muomu bua bia pa 60 mbaluba badi ne nikadilu imue, muakulu umue ne muji umue. Polovense wetu mmubanji mu diama, fer, malachite, kadi badi mu polovense eu mbalanda, bapela, batshiaya bena Kongo bonsu ku bulanda buabu. Bionso ebi mbifumina ku bulombodi bubi bua kale, lukota ne kubenga kumueka kua mbongo. Ki bualu kayi bena Kasayi mbamuangala. Mu ndongamu yetu tudi tuakula bua kutanta kua bena ntanda ne nsombelu muimpe mu Kasayi mutoke, Kasayi ka kudi bitala bidianza kusama. Katupa ketu ka buloba kadi kaya mvula kengelela. Ndi ngenza documentaire, ndongamu ya ngikadilu ya kuetu, bia kuseka, sendema, ngumu anyi maluba mu muakulu wa ku dibela, tshiluba tshia bankambua, malongesha mu manayi, mianda ya lelu lelu anyi mapiamapia ne mianda kabukabu idi yenzeka kuetu. Franck Ciola wetu ntudiomba tua haluntandala mu YouTube. Tudi dijinga ne dikuatshisha dienu. Franck Ciola wetu ntudiomba tudi tukunguila mu Kasayi Oriental bonsu pamue bua kuzanjika kuetu kakujiminyi. Muamba baluma muamba bakaji. Franck Ciola wetu bonsu. Wagula bantu bakwandisha Tujya tula mashi ya tujya nyoma Tuma tujani bifolo Agaba gofila kunyama Ibanda ibanda lisanguru Wagaleya babagunya Baba wele Lumeheo Chiliji chitona kuduna nuka chiwewa wakushipa chipaka kukuole Wena bakwambabe Bakodole Shwadika mere mere Lulu ya kubite Shete babu muhabakai Sibeli zanyi wando mere byanyehi Wale buye muhabakai Batendo abana buye muhabakai Wati bena zanyi buye muhabakai Wale mutombo buye muhabakai Franka wetu Franka Ciola Wale mutombo buye muhabakai Production Shejo tibere sebuye muhabakai Wale mutombo tulala nyitebe Pesa Yati baba Chipita kachisenga muye muhabakai Kachisenga wanyi wando bene bene Inyasa kumwenda jite Yati bene sebuye muhabakai Yati patulala nyitebe gwete Kalo Ashka Aya mamu wanyi Jani mwe Mama chichi wanyi wando bene bene Chipere sai Ya Galenga wetu awu, Wetu mukale journaliste jina nganyi Marcelo Badinga Kasongo muabetu dihenyi. mwabetu dimulukalenga mubakwanda baba bena mpwanga Udi mulua kudimanyi to ahmeme ndi mfumu wa balobi president wa bapeshers ba section wa lukalenga Kadi president mishiha kayi kabidi koku tukaba tukeba mishiha mishiha mijika tuntu anu bunene to mishiha kiyena makushika mu mayi to bwali mishiha etu ni chilela cha mayi wo mabwele mishiha siyilonda mayi kudi ayi mikowa buja mumomu idi mibijilanga hayi nayi mayi ijana mu mayi emu bumudi chikondo chili mayi wo mula mishiha idi bwele mu bisuku kini tamba kumwendeka mwendeka bikola to diebe ditu mayi adikoka atuka umbuka mu bisuku. Diba adi mishiha idi ilua inguila munkatshi mua mayi mudibu bua kuyikuata ya bungi. Mpindieu muaba eu tudi ne mishiha kayi ne mishiha kayi inutu nutamba kuheta? Aha nunku nangananga tudi amu ne bikela, tudi ne tumishiha tukuabu bu mutuakuleji kokanaka tua mamoma, tudi ne tumishiha tua tukese tukese tukese, tudi ne mishipa bu mudi ya mbobu, tudi ne mishiha bu mudi ya mbua, tudi ne mishipa bu mudi milomboji mikepa, bu mudi nkinyi mikepa. Kudi espece ya bungi idi kitshiyi imueneka mu mayi etu aa to. Tuambilaku, mudimu udi wenzeka bimpe anyi? Bon, mudimu udi wenzeka bimpe, mudimu kawena wenzeka bibi to, bualu tudi tukuata mishipa bilondeshile ne muvua batushiye kudi batatuetu muvua bavua bakuatshi ba mishipa, mushindu uvuabu bakuata ke utudi petu amu tukuata. Mudi bikondo biende biya biende biya, malu biende bikudimuka, tuetu bamanye bidi bifikila nanku tshinyi to. Kadi nyawu tutshidi anu ne malu etu a kala, mishindu yetu ya kukuata mishiha anu muetu mua kala ya tuela tuhamba tukuata, kadi tshiena mua bitunga tshiena mbimona to. Bu biobi bienzeka bua ne mbulamatadi wetu mutuelela meji, balua batubueja, bualu meme ntu ne dijinga dia ne banyi babueja balobi mu formation, bualu plupart wa balobi bandi nabu badi anu ba jeune badi babanga matuku aa, patutshidi tuenda tuputuka nabu bua ne bamona mushindu wa kubuela mu rythme wa buena uvua bakulumpa benza nenda mudimu. Biobi bienzeka ne mushindu bua ne bukalenge buetu bua ditunga buobu butuelele meji bua ne balua kutuleja mushindu mukuabu ne biamu bikuabu bishilangane ne bitudi nabi. Udi mumone mukalenge journaliste tumata tutudi natu tshilejilu bu mutudi basombe emu tutubuka ke tudi tukumbana to. Kadi biobi bienza ne balue ne biamu bikuabu batulongesha mushindu wa kuenza nabi mudimu, diba adi bidi bimpe bikole. Diba adi badi bandisha ku diloba dietu mu tshihidi tshikuabu, bualu diloba dietu ditshidi dihuekela bikole. Bobu bine badi wenza nabu mudimu ne wewe muine, nudi nu vivre henu mu wewe muine mudimu eu anyi? Eyo, anu ku kakese katudi tuheta aku tudi tu vivre, kadi kikena munangananga kakumbana mu tshihidi tshia bujitu butukadi nabu to. Tudi anu mu lutatu lua bungi, bualu kakuena mudimu mukuabu utudi bua ne kuenzaku mpindieu tusambakaje koku ne bidi bimueka eku, muntu umona koku bua bua kuhita. Tudi mu ah, tudi mu lutatu lua bungi, bitudi tuheta kabiena bikumbana bua kudisha betu bana, kudisha bakaji, kulongesha tukadi ne bana bakulumpa badi mu tulasa tubandile. Bitulomba bua ne tuikale ne mushindu mubandile ku tshia mu bianza bua kala kumona mua kusupporter ma frais scolaires adi balomba mu tulasa tua bana betu. Tudi amu lutatu lua bungi. Nanku udi wa kutuatula mu lutatu emu, Nzambi yeye musonsola ku mbulamatadi wetu wa ditunga mutuelela koku meji. Diba adi ndi mumanye ne tudi bua kuhatuka koku mu lutatu emu, bualu tudi amu mu lutatu. Kuloba kudi ne mushinga mu Kasai emu anyi? Ba bangata balobi ne mushinga anyi mu Kasai muetu emu? Bon, diloba tshitudi tujinga ntshia ne bangataku balobi ne mushinga, bualu tshibambalu tshietu tshia balobi ki mbanji kutshiangata ne mushinga to, bualu bobu batshiangataku ne mushinga tudi tumonaku batutuminaku bintu bipiabipia bia kukuata nabi mishipa, bu muudi wamba mudi misoko mikuabu bu mudi ya Mputu, misoko mikuabu bu mudi anu mu Congo muetu emu, bu mudi luseke lua Katanga kanaka, se badi ne ma bateau de peche badiku bakuata mishipa bakadi mu tshipidi tshishilangane ne tshitudi tetu natshi etshi, bualu tetu tudi tukuata mishipa panu mu Kabukulu. Mpindieu biobi bienzeke ne Nzambi ni lusa mutudi anu bamutekemena bamueyemena, ah, nasonsola koku anu betu badi bua kulua kumona mudimu wa bulobi butu tuenza muaba eu, bualu kudi mishipa mikuabu patudi tuakula apa ifua bununu mu mayi emu, kudi mishipa idi ifua bununu, ah, idi ikengedibua biamua kampanda bidi bua kala kukuata nabi, mateyi kampanda bua kukuata nabi, mushindu wa kulama bina balobi abu, kuikala kuloba koku ne ekipa, bualu diloba dia tshinsumba ndishilangane ne diloba dia kaluma nkayi. Diloba dia kaluma nkayi didi ne lutatu lua bungi, mpindieu diloba dia tshinsumba didi ne mushinga wa bungi, bualu badi bamba ne bungi mbuhita bulobo. Ok, diba didi bantu badisanga bobu nansha dikumi bobu nansha makumi abidi mbapite muntu diloba nkayende. Bu mudi pa mayi padi malu a bungi adi enzeka pa mayi, ah, adi malu a bungi. Disama didi bua kukuata mulobi yeye muikale nkayende. Kena mushindu wa kudituala to, kena mushindu wa kudipikula mu mushindu wa ne bamuambula baye nende ku buanga. Yeye nkayende nadiambula anyi? Nyawu wa bangi disama. Ke bualu kayi meme weba ntu njinga diloba dia tshinsumba bikole. Diloba dia tshinsumba didi ne mushinga wa bungi bua bualu buanyi meme ne dijinga dintu nadi mu muoyo wanyi. Kadi yoyi mine mishiha inunuheta eyi, batu banusumba nangananga ku mishinga mimpe anyi? Eshi bidi anu bia ela tuboye ela tuboye. Bon, mudi ntatu ya bungi, ki mbanji kusumba mishipa bilondeshilangana ne mushinga udibi bikengedibua ne bausumba to. Bualu tout d'abord tshia kumpala bidi bikengedibua ne kuikala balance bua ne bapima mushipa bamanye ne mushipa udi ne bujitu kayi. Mpindieu a partir wa bujitu abu bamanye ne par kilo udi makuta bungi ka kampanda. Tukadi tuele petu anu mushipa mu balance tumvua ne udi 10 kilo tumanye ne le kilo tshilezelu ndi nkutekela nansha ne 20000 francs tumone ne pandi ne 10 kilo fois 20 ndi ne 200000 diba adi netumanye koku ne to tuabandi mu tshitupa tshikuabu tuamanyi tuabangi kupeta kuma avantage mimpe mu malu etu a dikuata dia mishipa. Tuasakidila kudi bana betu bonso batulonda bulaba bujima. Baluba tudi ku Kasai, ku Kasai tudi ne bionso kadi tuetu badi momu katuena bamanye kubienzela to anyi katuena ne mishindu ya kubienzela to. Ke bualu kayi ntu nulomba anu misangu yonso bana betu badi ma projet ba papa Kadima Alex, ba mama Julie Wangaja, nudi ba bungi, Roger Malangu Roshi, Malangu Mukole, nudi ba bungi ba batulonda, ba Norbert Luzau, Kuetu tudi nabi bionso bikengela ku kantu anyi biamua bua kuenza midimu ayi bimpe. Nkonko yonso inutu nungebeja, ki ndi ngenda ngenza anu mushindu wanyi, mushindu udi Nzambi umbisha anyi mushindu udi Nzambi unsamba, ke mutu tuenda tuenza mandongamu aa. Tshiena nnuleja buanyi kuseka anyi kuhenda anyi kumona meme bu udi uhendeshisha Kasai too. Meme ndi nnuleja binudi bua kuenza Ne tshinyi tshinudi bua kuambuluisha henu Kasai? Katuindidi anu mbulamatadi mbulamatadi to. Docteur Christine, katuindidi anu mbulamatadi mbulamatadi to, bualu tuetu bindila mbulamatadi, aha. Nanku lelu tudi mu Bakuandaba ku luseka lua Lukelenge ha mayi, nudi bamonaka yenu mayi ma malabala dijiba. Bana betu bonso bavua batulaya bua ma canaux rapide, batulaya bua bateau bua kuambuluisha bana betu. Eh, muaba eu biamu bia mudimu biobi anu kuoku. Bantu nansha nansha binunu bibidi bibienza mudimu muaba eu. Mayi manene, mayi manene. Tatu kadi mayi, tuetu tudi mayi mabi eh? Ah, mayi atudi nawu mukalenge journaliste, tshiyi bua kudia tshibanga to. Bua Nzambi Wa mu diulu, Nzambi wa Bukole Buonso atumbishibue, bualu mutupa mayi adi mimpe. Meme ndi ngamba ne, mbua bulaba bujima. A mayi mimpe bikole, mayi adi ne bidishi bionso bidi bua kudisha mubidi wa muntu. Diba didi bualu tukadi bamone ku bana buetu buana ne lelu eu, muana udi bua kulua nansha mbidi eu munyanguka ne mpusu ne bikuabu, kadi yeye mubuele mua mayi Aa mayi aa adi ajikija mpusu yonso ayi, mbidi ulengela bu bisonsa bitudi bamona nebe mu mayi bu mudi ebi ebi tutu bibikila ne lunsansa. Lunsansa elu diba didi muana udifita pambidi, mbidi wende udi anu mufinunuka, bintu bionso bivua pambidi bionso mbijika. Tudi ne mayi mimpe bikole adi Nzambi mutupeshe bu mudi mayi etu a lukalenga lua bena mpuangelu. We, nansha muntu ni mputa udi uma mukelezi wa liste ni, ni mayi a partir wa mayi anu mayi mina anu nunku mm. Ah, mayi Nzambi mutupesha mayi mimpe bikole kimanyanga to adi anu mimpe bikole katshia batupesha nawu. Ah. Tuasakidila tuasakidila anu wenji dia ndekelu umona lelu si mema ntu muamba ni bikengela mpesha badi kabayi ne mushinga mushinga. Ah, bu mudi kuetu ku Kasai bidima ne balobi bantu badiombola ne bamunyi bantu badiombola kuetu. Munyi muamanya ngenda ndeja ku bantu tudi bua kueta bantu ba muoyo mulenga badi bua kulua kuenza ku malu mimpe kuetu kutuambuluisha. Ah, ki mudi mona tuenda tubanda tuweka tuamba ne kuetu kakujiminyi. Okay. Mukalenga Frank, mukalenga munakamba ndi nkuela tuasakidila wa bungi. Etshi mbulongolodi bua Nzambi wa tshiendelele. Muvua mulongolola dituku edi bua ne tusambakena. Bualu kupitshila ku banenu kamona kamba, panudi nukobola nunku ebu, bikuabu binudi nuamba abi bidi bibuela, ki mbinudi nuamba, binudi nuamba bionso abi bidi bibuela mu matshi a balombodi betu, bidi bifika too ne kula kudi badi bua kututua ku mpanda bua tetu kumona mushindu wa kuenzaku mudimu wa buloba ebu kujukila ku kulu, bualu mudimu wa buloba ebu mu dijinga dietu ndiani, nansha balonda panyima petu bu betu bana nansha babu bana basangana koku mudimu wa buloba ebu ukadi mu tshisasa tshia kulu, diba adi neubambuluishe. Nkuela tuasakidila wa bungi, nkujingila kabidi mudimu mulenga. Nzambi wa mu diulu akubenesha, anubenesha kabidi ne muanetu bala nende, bakokeshi betu bonso ne mfumu wetu wa ditunga. Tuela tuasakidila wa bungi, tulomba anu kudi Nzambi muena kulu bua ne amukuba, amulama bua ntungunukilu muimpa bionso bidi muteka mu muoyo wenda amona kabidi bua kubiuja ne kubienza bua ntungunukilu muimpa wa ditunga dietu, bua ditanta dimpa kabidi dia ditunga dietu. Tuasakidila kaku tshiabu mamu Astrid, ni bamona mundi ngenda nkengasa. Kadi hikala malu aka malengela, tumata tuka tumueneka, diba adi ki leta wa kuetu ujukila kulu, hey, nunku nunku, hey, nunku, anyi ngenda nkenga, bamona batangila kabayi bakula to. Wambila mfumu wa bakuandaba, ndi ndua kumonangana nende bua tuenze nende ndongamu yetu ya kuetu kakujiminyi. Atuambila ku kabukulu ka bakuandaba. Okay. Ah, anu muwambiye mukenji udi ufika, tutumuleje. Eh, kele kele kele. Dikenga dia nsoku ku muonji ndisanka dia bana ba bantu. Dikenga dia muena miba lelu ndisanka dia bashomere ne tuafuanyanganyi nabu. Dikenga dia mukaji musela ku lubanza ne bana ndisanka dia ndumba mu hotele. Dikenga dia muana muena Kasai ndisanka dia bukua bisamba. Dikenga dia Kerezere mu dijimba ndisanka dia ba trafiquants mu comptoir. Binsonji bia bena misambu mu kuimba lelu ndisanka dia ba pasteur. Disama dindi nadi biuma mbinjika ku bianza bu nkumba. Bana mbantombokele kumbelu ndisanka dia baloji mu tshianda ne yeye ki muanji kukenga. Dikoba ku dikoba muntu neatule bionso bidi nabi bua kusungila muoyo wende.